Agarrame que lo mato. Cuando se están por agarrar a piña, cuidado cuando intenten ir a sacar a la gente. Pueden cobrar total. ustedes. Lo mismo cuando se estén peleando perros. Conocí gente que perdió dedos. ¿Qué hay que hacer si vos estás con tu perro? Esto le pasó a un amigo. Se acercó a pasar el perro y de repente un pitbull libre, sin correa, sin nada, sale de la esquina de una casa de la esquina y lo viene a encarar. Dicen que hay que tirarle de la cola para atrás. Al que quiera salvar, sí, medio como que ahí afloja. Nunca metan la mano. No. Y tampoco se metan en peleas siendo humanos, claro, porque van a ligar ustedes. Yo tenía un amigo que siempre se metía en peleas ajenas. A él no le gustaba mucho pelearse, pero siempre terminaba golpeado. Siempre fin de año. Cobraba Siempre, además del aguinaldo. Sí, total. Era muy común en época la salida del boliche que se agarraran a piñas. Que estaba bueno porque salías del complejo Island y teníamos una panadería ahí al lado. Entonces una vez estábamos con Chipá comiendo entre dos y mientras una pelea y era como mientras comíamos Chipá. Para, ¿te divertía ver gente golpeándose? Siempre estabas comiéndote un punch viendo ¿Viste? cómo se Y entonces rompían estaba como la cabeza. comiendo y diciendo, Sí.